Sam 149. Israelte tunga Pathian hoihna phatna la. Toupa phat un, Toupa pahtawi in la thak sa unla, mi siangthoute kikhopna ah a phatna la sa un. Israelte amau siampa tungah kipak uhenla, Zion tate a kumpipa uh tungah nuam uhen. A min louin phat uhenla, khuangta leh kaiging toh amah phat in la sa uhen. Toupa a mite tungah a kipak a, a thunuailutte a hotdamna in a zem ding hi. Mi siangthoute thupina ah kipak takin om uhenla, a lupna tungte uah nuamin la sa uhen. Pathian pahtawi a phatna a kam uah om henla, a khut uah namsau hiam tuah om hen. Namte tunga phu la a, michih tunga gawtna tungsak ding leh a kumpipate uh khainiang a hen a, a mi hoihte uh sikkol bunsak ding leh a tung ua vaihawm gelhsa tungsak dingin, huai kilawmna a mi siangthou tengteng in a nei chiat uhi. Toupa phat un.